Atu caan zongah thawngṭha bia chimnak le ngaihnak caan ṭha kan hmuh ṭhan ca kan Pathian min thangṭha ko seh. I ramchung ramleng ummi zumtu mithiang vialte Bawipa bia ngaimi nan dihlak cungah thluachuahnak thar tlung ko seh. I tutan i chim ding in Bawipa nih a kan zaangfahmi cu Pathian biatak biatak pep hlan nun le pep hnu nun aa thleidannak kong. Pathian biatak a pepmi le a pep lomi nun ah thleidannak a ngeihnak zumhnak tete kha bia pahlei hrawng tein tawinak tein hrawm khawh kan zuam lai. Cathiang pakhat ka rel lai. Kuatkhatnak Timote dal hnih caan linak. Amah nih cun mi vialte nih khamhnak hmu hna sehlaw biatak hngal hna seh ti kha a duh. Ka rel rih lai. Amah nih cun, amah nih cun a timi cu kan Pathian nih. Amah kan Pathian nih cun mi vialte nih khamhnak hmu hna sehlaw biatak hngal hna seh ti kha a duh. Kan Pathian nih hin mi vialte cungah si hna seh ti a duhmi thil a um chun cu mi vialte nih hin khamhnak hmu hna sehlaw piangthar hna sehlaw biatak hngal hna seh ti kha a duh. Na hrin ṭhan lo ahcun Pathian biatak na hngal hrimhrim lai lo. Hrin ṭhan hmasa hnu lawngah biatak hngal a si i a hrin ṭhanmi hna nih Pathian dawtnak an theih hnu ah Thiang Thlarau pek a si. Cu Thiang Thlarau nih cun duhsah tein Pathian biatak kha a kan hngalhter i Pathian biatak kan timi hi a bia zong hi a si, Thlarau zong a si, amah Jesuh zong a si. Pathian bia a thuh ning, a kauh ning, a san ning. Bawi Jesuh Khrih vawlei i a rat hnawhchan le van a kai chan, a nunnak a pek chan le nihin a Thiang Thlarau pek channak a kan pek chan le kan chungah Thlarau nih zeidah a ṭuan timi vialte hi biatak a hngalmi hna nun ah hin duhsah tein a fiang. Piang Laimi cu kan piangthar nain biatak kan hngalh lo caah kan nun aa dawh hrimhrim lo. Kan hawinu pakhat cu kunza a ei khai ni a hmuam tikor a hmuam i a dihlak in ka piangthar ti si lam caan ah cun lam cu a lam kho taktak. Hallelujah cu a kan vei ah a chim huam taktak ko i pumhnak ah amah um lo cun kan pum hi a nuam lo mi khi a lo ngai. Sinain hmuam tin ei tin cu a ka he a ṭhim lo. Kan hawipa pakhat nih nangmah hi piangthar zong na lo lo. Khaini na muang kunza kuva dihlak na ei dih. Ziati na um a ti. A lehmi kan i chuak ngaimi cu Pathian nih dawt tukmi ka si ti na hngal lo ma, a dawt tukmi lakah a lormi ka si ti. Pathian dawt lormi zong an rak um rua i zeiti chim khawh si ti lomi um dawh ka si. Unau khakha a si awk a si lo. Thiang Thlarau nih cun cawnpiak khawh lomi a ngei lo, chim khawh lomi a ngei lo i Thiang Thlarau a ngei cangmi hna nih cun Pathian biatak hi duhsah tein an hngalh i biatak an hngalh deuhdeuh, an nun a thuk deuhdeuh, a par ai dawh deuhdeuh, a tlai a ṭha deuhdeuh. Biatak kan hngalh ahcun nun hi a thlum a chin lengmang i biatak kan hngalh lo i hrin ṭhan lawng si ahcun biakinn ah cun zoh dawh ngai kan si tawn hna. Inn ah khuachi zuat lawh ṭhan khawh si. Meeting tuahnak ah kuttum dil khawh ṭhan si. Hawi he i hawikomhnak ah lihchim awl tein chim khawh si. Rian pipa ṭuan tikah a khutzi rak rak zohnak rak zoh khawh ṭhiamṭhiam ka si. Cucaah biatak kan hngalh ahcun zeizong vialte Jesuh ah a um ko ti kan hngalh hnu ahcun nun hi a tling taktak i biatak ti cu Mirang Bible King James in kan zoh sen biakam thar ah hin a ngan 40 ah ka an um i a biafang in 60 a um ti si. A ngan chapter kan ti, a ngan sawm phun 40 a um. A biafang tein voi 60 a um i cucu King James Bible chaning in an chimmi a si. Cucaah kan biaknak ah hin hmelpalh tein a um ṭi pengmi cu zei a si ti ahcun Khrihfabu chungah hin piangthar lo an um bak. Pahnihnak ah piangthar kate piangthar sawhsawh te um bak. A pathumnak ah biatak a hngalmi. Khrihfabu biakinn kan i pumh tikah hin minung bu thum kan um zungzal. Pakhatnak ah piangthar lo. Pahnihnak ah piangthar tiang lawng a comi. A pathumnak ah piangthar zong a piangthar i biatak zong a hngalmi. Cu pathum cu Khrihfabu pakhat ah a um zungzal i nang tah zeika zawn ah dah na um ve ti kha Laimi cu Pathian zaangfahnak in a tlangpi in Khrihfa kan cang dih. Asinain cheukhat cu Khrihfabu chung i kan um ko bu in kan piangthar lo. Pianthar zong kan duh lo. Pianthar zong kan i tim lo. Kan ziaza a ṭhat phot ahcun van kai ding ah kan i ruat. Ngaihchia taktak khi si. A cheukhat cu piangthar, biakinn chung hla nuam sak khuang tum, music ṭha paoh in i lawmh. Sinain biakinn leng zoh tikah nun ngei ti lo. Theikai a ngei ti lo mi, par ṭha a par ti lo mi. A pathumnak cu ṭha tein biatak a cheu hngal i chungkhor khaan ah biatak in innchungkhar a cawm i a lengvahnak ah thluachuahnak hi biakinn ah a um lo i midang sinin thluachuah a um ti kha a theih i midang cungah thil ṭha tuahnak theitlai le dawtnak theitlai a ngeimi hna hi biatak a hngalmi an si. I biatak a hngal lomi nun ahcun piangthar lo zong a si kho, piangthar ka te zong si kho. Cu hna nun ahcun zeitin a um ti ahcun an duh an i thimmi hi an thluak in an ruah i taksa duhnak in an duh an i thim. Sualnak tuah hrimhrim lo dingin a sum bak in an i sum. Sualnak kha anmah nih an i sum. An chunglei nun ah sual a al. Sual duh tuah duhnak a khat. Asinain a zoh a chia lai ti i thlachia tuah ah an i sum. Sinain Pathian biatak a hngal cangmi hna nih cun Pathian a kan tlanhnak le Khrih nih a nunnak a pekchan kha fiang tein an zumh i an hngalh i sual thiantertu thlarau an chungah a um i cu thlarau nih cun an nun ah rian a ṭuan caah chunglei nun in sual tei nun kha an ngei i anmah an ṭang lo, thlarau nih sual tei nun kha a ngeihter hna i kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucu a biapi taktak i taksa minung kan ti lai maw, piangthar lo kan ti lai maw, Cewla piangthar kate piangthar sawhsawh mi nih cun a thluak in a ruah, taksa in a tuakmi, ai sut a ṭang, amah duhmi kha a tuah. Asinain biatak a hngalmi hna nih cun chunglei nun ah thlarau an ngeih caah sual tei nun an ngei. A pahnihnak ah Biatak a hngal lomi hna nih cun anmah hngalhnak le ruahnak in Pathian an zumh i an pek tam deuh le an i lunghmuih i Pathian bia ah i lawm loin an thil ṭha tuah le an ti khawhmi ah an i lunghmuih. Pathian biatak pemh lomi cu an taksa thil tuahmi ah khan an i lunghmuih i Bawipa bia ah khan i lawm loin pawngkam thil ah khan an i lawm i Revival a tla hei ti bantuk, khuang a ṭha hei ti bantuk, kan hla a ṭha hei ti bantuk, eh hlasatu an tla hei ti bantuk i taksa lei thil ah khan an nun kha an chia i anmah hngalhnak le anmah nih a ṭha an timi khan Pathian kha biak an ti. Sinain Cathiang ah a chimmi van khat te cu kong he pehtlai kuatkhatnak Timote a ngan paruk a hme panga te ti dah tiah cun thinlung ṭhalo le biatak a ngei lomi hna chung khan santlaihnak a ngei lomi bia-alnak hna kha an chuak tawn i annih nih cun biaknak ah i peknak hi miaknak lam ah an ruah. An i pumpe ngaingai nain an i pumpeknak cu a miak lei duh ah thangṭhatnak kawl ah maw asilole dirhmun ṭha pakhat khan hmuh duh ah maw an i pumpeknak hi an hman i Pathian pekmi zumhnak a ngeimi hna nih cun zeitindah an um ve tawn tiah cun Pathian bia chung lawnglawng ah lawmhnak an ngei. Mi nih zeitindah an tuah i zeidah a cang timi nakin Bawipa bia nih zeitindah a kan chimh, Bawipa nih zeitindah a ti, Pathian bia ah zeitindah um ti hi Bawipa bia ah khan lawmhnak an hmu. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Pathian pekmi zumhnak an ngei i an thil ti khawhmi tampi hmanh sehlaw Pathian thil tinak lawng kha chim awk an ngei i Pathian bia hi an i lawmhnak a si. Rianṭuan khawhmi tampi an ngei ve ko, thil ti khawhmi tampi an ngei ve ko, asinain an ti khawhmi kha keimah ka si lo. Keimah hmang in Bawipa nih a tuah ti kha an fian i anmah kha thangṭhat an kawl lo. Mi nih ka thangṭhat hna seh ti zong an duh lo. Pathian tu nih sunparnak co seh an ti. Cucu an nun aa dawh tukmi a si. Pathumnak ah biatak a hngal lomi hna nih cun sual ngaihthiamnak an ngei taktak lo i anmah ṭhatnak khan Pathian lungton an i tim i ṭhatnak sual doh awk a herhnak kong an hngal lo. Minung ṭhatnak hi Pathian nih a dohmi a si. Minung kan ṭhatnak, taksa kan i chuahpimi ṭhatnak hi Pathian nih a rel hrimhrim lo. Zei ṭhatnak dah a rel? Biatak kan theih hnu i kan chung i thlarau in a nungmi ṭhatnak kha Bawipa nih a cohlanmi a si. Pathian biatak ruangah na nun ah a langmi ṭhatnak kha Bawipa nih a cohlanmi a si. Sihmanhsehlaw biatak a hngal lomi hna nih cun anmah ṭhatnak, anmah thil ti khawhnak khan Pathian lungton kha an i tim i ṭhatnak minung lei an ṭhatnak doh an i tim lo i minung lei thil ṭha tuah hi doh awk a si kha an hngal lo. Minung biatak a hngalmi hna nih cun minung chunglei sual kong an i fian caah midang nih sual zaangfahnak an ngei i anmah ṭhatnak zong hi zeihmanh lo a si kha an i fian i ṭhat an i zuam lo. Jesuh lawng hi kan ṭhatnak a si ti an fiang. Unau, biatak a hngalmi hna nih cun mu minung ah ṭhatnak a um lo ti hi fian cu. Minung an ṭhatnak um lo. Baibal nih mi ṭha an um lo timi cu ṭhatnak a um lo ti ka fian bak ko. Minung ah ṭhatnak um lo. Kuatkhatnak Korin a ngan pakhat a hme 30 ah a chim bantukin Jesuh Khrih cu kan dinnak, Jesuh cu kan thianhlimnak, Jesuh cu kan ṭhatnak, Jesuh cu kan tlatnak a si a timi kha biatak a hngalmi hna nih cun kan chungah a nungmi Jesuh hi kan zeizong kan zeizong a si. Nihin ah ka ṭha na timi hi nangmah na ṭha lo, na chung ummi Jesuh a si kha. Nihin ah nangmah cu mi ṭhalo ka si ti kha cohlang law miṭha pa Jesuh na chungah um ahcun a za ko. Palinak ah biaknak lei i peknak hi biapi ah an chiah i lenglang sual an ngeih lo paoh ahcun mipui tling ah an ruah ko. Biatak a hngal lomi hna nih cun biaknak lei an i pumpe i nupa sualnak an tuah lo, zu an rit lo le an fir lo le lai an nawn lo ahcun sualnak ka tuah tung lo, Bawipa hmai ah ka tling ko tiah an tuah. Mah hi Satan hlennak bak a si. Nihin ah sualnak na tuah khawh lo pakhat na tuah lo ruangah hin mitling na si hrimhrim lo. Na sual tuah lo hi na tlinnak a si lo. Jesuh tu kha na tlinnak a si. Biatak a hngalmi hna nih cun tisa thil le thlarau lei thil thleidan thiamnak an nei i chunglei ah mitling lo an si an i fiannak nih Pathian kha a naihter chin lengmang hna. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Biatak a hngalmi hna nih cun minung chunglei nun an fian caah ee Pathian ka panh lo ahcun Jesuh ka fuh lo ahcun an ti. An i toidor chin lengmang. Jesuh an fuh chin lengmang. Sinain biatak a hngal lomi hna nih cun minung taksa in an tlinnak kha an ruat. Chunglei nun kan fian lo caah lenglang sual an tuah lo paoh ahcun mitling bak an ruah i zei he ka sual, zei he ka ṭhat lonak ka tuah an ti i tluang an khawng ve tawn. Panganak ah a caan caan ahcun kei cu mitling lo ka si ti kha an hngalh ve tawn. Biatak hngal lomi hna nih an hngalh caan a um ve tawn nain cu nih cun sualnak lei tu ah a hruai chin tawn hna i a nuammi pumhkhawmhnak ahcun an vai nuam ve nain an nun hlun an kir hnawh ṭhan lengmang. Unau taksa in Pathian biak a harnak cu ma siseh. Kan taksa lawng in thlarau tel lo pin Pathian na biak si ahcun na biak ti lo tikah na nun hlun khan na kir hnawh ṭhan ko lai. Tete khan lo awk ṭha lo ka pa Tawn kawi ka pa hi kan khua ah chat chairman an fial. Chat chairman an tuan a tuan a ṭap taktak necktie aa taih lai khot ai hruk i zingka ten pum sawm hna biakinn lei ah. hi pa hi cu a fit bak an ti. An lawmhpi. A tlawmpal ah khuabawi an thim ciammam. Khuabawi a tuan ahcun a Bible ca kha pangkar a tel. Zu a ding ciammam mah hngal lo. Khuabawi tuan cangka cu a ding. A nunnak rawk tiang cu a ding. Unau, Pathian biatak a hngal lomi hna cu zeimawzat an ṭan caan a um nain emisual ka si ti cu an hngalh pah ve tawn nain a donghnak ah an lung a tling ti lo cun nun hlun ah an kir ṭhan. Nihin ni caan ah biatak a hngalmi hna cu taksa hi sual in a khahnak kong an i fiang i tlinlonak kha biapi ah an chia lo i Khrih an ca i a tlinnak kha biapi ah an chiah. Minung tlinlonak in khua kan khan ahcun zeitin hmanh ah khua kan khiak kho lai lo i minung tlinlonak hi a tling lo taktakmi khi a si. Kan ṭhatnak hi thaithawh ei hlan hmanh a za lo. Minung le minung kan karlak ah hin mu kan ṭhatnak hi thaithawh ei hlan hmanh a za lo. Asinain kan ṭhatnak a ṭha bik cem cu Jesuh a si. Jesuh kha kan tlinnak a si caah Jesuh ah nun ṭhumh hi a ṭha taktak biatak a ngeimi hna nih cun Jesuh ah nun an ṭhumh i a paruknak ah biatak a hman lomi hna cu zumtu nun hi anmah nih a dik a hmaan an ti ning khan an kalpi i an ruahnak ṭha le mi an ngaihthiamnak an ngeihchun tete kha an i porhlawtpi i an thil ṭha tuah khawhmi tete kha tette an khaan ve tawn. Tisa minung hna nih biatak a hngal lomi hna nih cun vawleicung nunnak i thil ṭha tete an tuahmi te kha an i porhlawtpi tawn i ka rak tuah khawh ve ka ti khawh ve an ti. Cun tette zong khi an va khaan ve tawn. Zeimaw caan sin cu nih cun a lawmhter tawn hna. Sin sihmanhsehlaw biatak a hngalmi hna nih cun nun hi Khrih an si an fiang i Khrih thil ti khawhnak ah an i din i an thil ti ṭha bik zong kha Khrih a si ti an fian. Biatak a hngal lomi hna nih cun anmah thil ti khawhnak ah an rel i tette an khan tawn. Kanmah nih kan ti an ti, keimah nih ka ti an ti. Asinain biatak a hngalmi hna nih cun nihin ni ka tuahmi hi keimah ka si lo. Ka chung i a nungmi Khrih nih a dinmi si. Khrih hi rian limtu a si ti kha an hngalh i Jesuh Khrih lawnglawng kha sunparnak an pek tawn. Pasarihnak ah Baibal uar khunmi te an ngei tawn. Sualnak kong hi biapi ah an ruat lo. Sual ngei lo ah an i ruat i Khrihfa nunning ṭha in nun an i zuam. A zuam bak an i zuam. Baibal ca uar deuhmi an ngei. Kan pa pakhat hoi nan cun sia thawng voi aw kei cu Mathai, Mark, Luke, Johan lawng ka duh. Paul cu kuat te na cun han rak tuk. Ka duh lo ti. Ah biathlam te hna hi mutar pa mang si zum awk si lo ti. Genesis te hna hi hal nih dah Moses nih cun Moses nih ṭial an ti zeitindah van van le vawlei ser cun Moses cu um rih tung lo. Exodus te hna zeitindah Deuteronomy te hna zeitindah Moses amah thihnak kong cu amah nih ṭial khawh lai. Cucaah hi bantuk cu a hmaan lomi si. Matthai, Mark, Luke, Johan lawng hi Pathian bia si. A cheu nih cun mah ti khan Bible duh hleimi khan nei. Asinain biatak a hngalmi hna nih cun biakam hlun he biakam thar he aa tluk tein an uar thiam i lenglang ah siseh chunglei ah siseh sualnak an neih lo zongah misual Khrih a hek zungzalmi an si kha le Pathian hmaiah fihnung an si kha an i fiang cikcek. Biatak a hngalmi hna nih cun Bible a dihlak tein an uar. Genesis biathlam cauk tiang amah le sining tein an uar. Bible kha an ca thawk an rel tikah amah le chan tein an i lak thiam i sullam ngei te lenglang sualnak an ngeih lo zongah thil ṭha an thil ṭha phunphun tuahtu an va si zongah lenglang sualnak an ngeih lo zongah chunglei nun ah ṭha kho lo nun kan ngei ti kha an i fiang i Jesuh kan herh zungzal ti kha an fian caah Jesuh lo in an tlei lo. Jesuh an duh bik. Jesuh an hlam bik. Jesuh biak kha an nuam bik. Pathian biakinn kal kha an lung aa lawm bik. Pariatnak ah biatak a tet lo a hngal lomi hna nih cun thil ti ṭha le umtu ṭha nun dawh an cawng i chunglei sual an doh lo i thil ṭha an tuahmi kha an i porhlawtpi. Vawleicung i chan dawi khomi nun kha an cawng. Thlarau lei zong in kan hnu lei hrawnghrang cu atu chan hi cu hallelujah te kut hler caan si eh atu chan cu kut beh caan si eh tu chan cu tlawmpal te zong kut zo caan si an ti. Kannih Pathian rian kan ṭuan lio ah Bible ca kan ṭuan ka hrawng ah Bible ca kan rel. Bawipa min thangṭhat si ko seh, Bawipa chuahnak pe seh ti te hna hi AG ta kan ruah. Khi piangthar ta kan ruah i kannih Baptist cu chim lo phun kan ruah. Tlawmpal kan hong kal i an kan cawnpiakmi cu a chan le in kal awk si an ti. Cucaah kan pawngkam le zeidah an tuah timi hi cawn pah ve hau an ti. Unau, Khrihfa biaknak hi a cawn in cawn i a thiam in thiam phun a si lo, nun in neih phun a si. Hallelujah. Na nun ah a um lomi cu cawn chom cu a thlau te lai. Cawn chom cu na philh te lai. Cawn chom cu thil ṭha dang a rat tikah na kaltak te lai. Nun in na ngeih a si ahcun a sunglawi zungzal lai. Biatak a ṭanhmi hna nih cun an ṭhatnak bik zong zeihmanh lo a si ti an fian i Pathian zaangfahnak lawngte a si ti an ah an i din i intuarnak ah khan an i lawm. Pathian mi le fa hna nih cun biatak a hngalmi hna nih cun Khrihfabu ca i intuar awk a um tikah an i lawm. Khrihfabu ca i pek awk a um tikah an i lawm. Kan Khrihfabu Khrihfabu pakhat ah kan nih Khrihfabu cu phaisa kholh a tam ngai i innchungkhar pakhat Pathian rian ṭuantu hna chungkhar kan fale an kal duh ti lo. Zeiruang an kal duh ti lo kan ti. An kan pekmi a tlawm tuk lengah an kan zeih tuk an ti. An kan zeih tuk tikah an inn kal kan huam lo an ti. Unau tuchun ni caan ah hin pek awkah Bawipa nih aan fuh ve hi kan fale te nih thluachuah na comi te tlawmte an in hon hal hi Jesuh si te na hmu kho maw? Kei fawh kan innchungkhar khar ah phaisa hal an ra ṭheo i phaisa hal an rat tikah an lawng in kirter ka theih bal lo cu. E ka fale nan re thei tampi cu kan pe kho hna lo mah te hi ka hei ti. Lunglawm tein Bawipa chuan ah in pe ko hna seh ka hei ti. Ka pekmi cu tampi ka pe kho lo. Unau tu chun ni caan ah Bawipa ram kauhnak ding caan na pekmi te hi ṭha tein cazin a chia manh. Kum khat chung i liamkhuan an in kholhmi hi ṭha tein cazin ah chia manh. Zeizat pi a si lai lo dawkaw. Zeizat pi si lo. Bawipa thluachuah na relmi he khan cuai thlai chun law na min hmanh a zak men lai. Atu ka chimmi innchungkhar khar cu an inn he ṭha taktak. Asinain phaisa an va kholh chim ti an zai zungzal ko. Phaisa kholh paoh ah zai. Pekmi le tlawmte. Cu nun cu zaangfak taktak pei si cu. Biatak a ṭanhmi hna cu pek awk um tik le pek awk an ngeih tik le retheih awk um tikah pei kan tha a nuam i kan i lawmh cu. Nihin ah kan biakinn tlangrian um ṭheo. Tlangrian ṭuan ah hin kaa thawh lo caan ka thei lo. Ka dam lo bu zong kaa thawh. Zeicah? Keimah nih zei pipa ka ṭuan kho lo. Ka ṭuan khawh lo zongah ka vai thawh bia khan ka fale an tha tho. Lakphak ti ka sopiak hna khan an tha tho. Ka ti. Cucaah cun Bawipa rian ṭuan ah hin biatak a hngalmi hna cu an re theih deuh paohpaoh le an i lawm deuhdeuh. Pakuanak ah an taksa herhbaumi le vanchiat an ton lonak caah thluachuah hal in thla an cam. Pathian thluachuah rel cawk lo lakah thluachuah an hal peng. Thawngṭha chimtu hna nih an kan chimh tawnmi cu Laimi thlacam cu hal lawng te sin kan ti. Ka ruah ṭhan lengmang tikah a si bak. Kan thlacam sau khawh ning hal phun lawngte. Unau, a Fapa Jesuh Khrih zong a kan pek cang. Zeizong vialte a kan pek ko lai ti na zumh a si ahcun hal awk um ti lo Pathian hi. Hal awk um ti lo. Lawmhnak na chim lawk lawng te si. Sinain biatak a hngalmi hna nih cun vanchiatnak le harnak an ton caan ah Pathian sinah lawmhnak an chim khawh i taksa ca le mah ca ṭhatnak ca i thlacamnak in Pathian thluachuah rel cawk lo cungah lawmhnak bia an chim tawn. An tonmi thil paoh ah Bawipa kut an hmuh i Bawipa mui an lak a laknak a si an ti. Pathian salpa Job nih cun harnak tangah Pathian a hmuh. Job tuanbia na rel a si ahcun harnak tang i Pathian a hmuhnak kong na hmuh lai. Tuchun ni caan ah zumtu hi harnak kan ton tikah Bawipa nih a senh caah a si. Pathian. Pathian set loin zumtu nih harnak kan tong bal lo. Bawipa nih thluachuah thar pek a kan duh ruangah maw? Asilole nun chimh a kan duh ruangah maw? Asilole sersiam a kan duh ruangah maw? A hlunmi ṭheh a duh ruangah maw? Thil thar sak a duh ruangah maw? Pathian nih harnak a kan pek tawn. Khua pakhat ah inn a kaang an ti. Pakhat cu ciamvut a kaang i lo diam. Pakhat kha a va kaang ve nain a cheu in a tlawmpal a kaang i an hnih manh i a him. Caan tlawmpal a rauh hnuah innkang pa cu ramdang lei an bawmh lengmang i a hlan inn nakin a ṭha deuh an ti. A ṭha deuhmi a sak an ti. A innkang an phalhpiakmi pa kha khua a ruah lengmang i mah lai the cun ke inn kha ka va duah ve hnga ti. Ka va duah lawlaw hnga ti. Harnak a tongmi a inn a um ti lomi kha inn ṭha deuh Bawipa nih a pek tikah khan a thinlung put ah khan aw kei ka inn vial cu kan phalh khawh i zeidang bawmhnak ka hmu lo va kang lawlaw seh na ka hmu ve hnga ti kha hei ruahmi cu a hei capohnak ka si. Chim ka duh si tiah cun nihin ni caan ah harnak kan ton i ngaihchiatnak kan ton i Bawipa nih a seh. Voikhat cu chungkhar pakhat an an farnu motor nih a tlaih i an va nawlnak kong ka chimh. A nawltu hna chungkhar cu an va kal i hmaikhap lo. A thimi nu i a ṭale pawl nih cun zeidah nan rak tuah? Nihin nu kan far thimi hi Pathian program si. Bawipa nih a nunnak lak a duh caah a si. Nan va zong nan van a chia kan ti lai maw? Nan ning a zak lai, mi lai lawng nan cang i nan hmai zong kan khah hnu hna lo. Mi hi kan farnu hi Bawipa nih a nunnak lak a Pathian program si. Nan ngeichia lo. Zeihmanh kan in la hna lai lo. Nanmah tu in hrawk awk nan si tiah an rak ti hna. Maw cu pei Pathian mi hna biachim cu si cu. Kan Bawipa nih sang pakhat ah mi ka nawl i a zan thumnak ah cun ka ṭap bak a ti. A zoh zong an ka zoh duh lo ti. A chawnh zong an ka chawn duh lo ti. A ṭah a ṭah an ka va ṭah hnawh hna ti. Unau, harnak kan ton tikah hin Bawipa nih a kan senh ti na fian ahcun minawltu an rat tikah hin na zaang an fak lai. Aw, biatak ka pem hlan ahcun ka thil fate a ruah ahhin ka zai khat deng. Kan khua ah ti ka lak i keimah tein ka ti pek vialte cu tlangval nih ka tan piak dih. An ka tan piak dih i falung pahnih hrawng si lai cu. An ka tan piak dih tikah pek cu um ti lo, ti a ra ti lo. A pa an va chimh i a pa nih khan a tantu pa pa nih khan paih kual a van i put i kan inn tang rak ka ṭang ka van ti awi ti zeiti na rat ka ti ka fale nih e na paih an tan dihmi cu ka rak peh lai a ti ka ṭang va ṭin zong zong paih tan awk a ka petu kha Pathian a si. An huam chung tan hna seh, ka huam chung ka peh ve lai. Nangmah na theih hau lo, nangmah na sual lo. Va kal, va ṭin. Ka naule cu an hngalh lo caah a si. An hngalh te lai, ka ti, ka ṭin ter. Aa lawm taktak. Tuchun ni caan ah unau vialte hna, Pathian biatak kan pemh i kan hngalh hnu ah hin taksa kong ah Bawipa sinah hal awk kan ngei ti lo. Kan herhmi vialte kan hal hlan ah kan petu si. Efesa catial chungah cakuat chungah kan hal khawh lomi le kan chim khawh lo tiang in a kan petu Pathian si ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cu tluk Pathian cu zeidah kan hal ti lai? Lawmhnak bia kan chim ko lo. Sie pahranak ah an sualnak kha anmah tein vailam ah khenh chih an timh i sualnak tei ding le sualnak chungah tla lo dingin thla an cam tawn i an thlacam hlawh a tlin lo tikah an vuivai tawn. Biatak a hngal lomi hna cu an thlacam hlawh a tlin lo tik an vuivai. An sualnak kha Bawipa sinah vailam ah anmah tein khil. Cu tikah sualnak tei ding khan heh an ṭang. Sihmanhsehlaw biatak a hngalmi hna cu sualnak a khenhchihtu thiang thiantertu Thiang Thlarau chunglei nun ah an ngei i Pathian bia ah lawmhnak an hmuh peng i an thlacam hnawh kin lo zong Bawipa khuakhan ah an i din kho ko. Pathian biatak a ṭanhmi hna cu thlacam hlawhtlin zungzal cu a si bel si bal lo i an thlacam hlawh a tlin lo zongah Bawipa nih a pek hna lo zongah Bawipa hnatla a si an ti. Pathian remruat a si an ti i cu ahcun an i din bak i hnangam tein an um ko. Sualnak kan ngeihmi vialte Khrih vailam ah thlarau nih khenh chih a si cang ti kha an fian i nihin ni kan nunnak hi vailam ah a thi cangmi kan si. Nihin kan nun hi Khrih a si ti hi an fian cikcekmi a si. Hleikhatnak ah thlarau revival lawng an ngai i Khrihfabu cawlcanghnak kha zeihmanh lo ah an rel i Khrihfabu i an Khrihfabu ah an lung si lonak kha hruaitu le pastor ruangah a si ko an ti i vuivainak in an khat. Biatak a hngal lomi cu Khrihfabu an zoh tikah hin tlinlonak lawng te an hmu. Khrihfabu an zoh tikah hin a dinlonak an hmuh tik poah ah pastor ruangah dekhon ruangah an ti i pastor le dekhon kha sual hmuh hna i anmah kha sual hmuh lo. Pastor le dekhon tlin lo an si. Khrihfabu i chambaunak tlamtlin lonak um tikah heh chet lamah an tlok an ciar an vuvai. Thlarau revival kha an hngak zungzal i pumh nuam le civui nuam deuh kha cu an vai nuamh caan kha um nain mah kha peng kha an ngai i Khrihfabu cu a hlun ah an hmuh peng i nihin an umnak Khrihfabu hi a rawk ca kha an ruah i revival ngai in hlan lio thil ngai in caan an Biatak a hngalmi hna nih cun chunglei nun ah a dong kho lomi cerhtiput Khrih nun an ngeih caah an taksa hrimhrim in Khrih he hawikomhnak an ngei. Cucaah harnak kongah mi zeihmanh sual an phaw lo i anmah tu kha an i pumpe i keimah ruangah a si ko lai tiah anmah le anmah tu sual an i phaw tawn. Biatak a hngalhmi hna cu chunglei nun ah hin a dong kho ti lomi cerhtiput an ngei i khua a ṭhat lo zongah, revival a um ti lo zongah, phungchim a ṭhat lo zongah, biakinn pumhnak ṭhutdan a rem lo zongah Pathian an thangṭhatnak ah an i lunghmuih zungzal. Hallelujah! Cu nun cu a biapi taktak i Bawipa thangṭhatnak mun kan phak paoh ah hin zeihmanh hi kan dawn hna seh. Kan hmuhmi thil paoh in Bawipa thangṭhat hna usih. Hihi biatak a hngalmi hna nun a si. Piahtana um kho ko vawlei si caah piahtana kan tonmi vialte hna hi ahohmanh pu hlah usih. Keimah santlai lo si ti usih. Zei piahtana um lai lo. Aho santlai lo si ti hlah usih. Keimah pa zong kai te ve santlai lo ka si ti khan kanmah le kanmah i pu si lo. Thil sual paohpaoh hi nangmah cungah khin law thil ṭha paohpaoh hi midang thawkter hna law mi thluachuah bak na si ko lai. Thil dik lo paohpaoh nangmah thil ṭha paohpaoh midang khin hna law mi thluachuak hrim hrim na si ko lai. A donghnak ah zumtu nun cu thawngṭha chim, mi va cawnpiak lawng khi Pathian rian ah an ruah tawn i cu bantuk an si khawh lo tikah kei cu zeihmanh lo ka si tiah thachiatnak an ngei. Lenglang sual kha fakpi in an doh i biaknak miṭha sal ah an tang. Pathian biatak a pemh lomi hna cu kei cu thawngṭha ka chim kho lo, kei cu tuah khawhmi zong ka nei lo, cucaah cun mi zong ka cawnpiak kho lo, Khrihfa rianṭuannak ah zeihmanh san ka tlai lo tiah phungchim khawh le rianṭuan khawh kha biapi ah an ruah i mi nih an kan hmuhmi sual dohnak kha cu an ṭhawng ngaingai. Biaknak i tisa minung ah an sal an tang i an tisa in Pathian kha an biak tikah an lungretheih caan tam tuk i an buaibai caan a tam i an vuivai caan a tam i biakinn hi an caah lunglawmhnak inn si lo thilrit a si. Pathian biaknak hi lunglawmhnak ca si lo ngaihchiatnak ah a cang tawn. Biatak a pekmi hna nih cun Pathian rianṭuantu le zumtu nun thleidan an thiam i lenglang in rian an ṭuan khawh lo zongah an ti kho tawk te an ṭuanmi cungah an lung aa lawm ko. An taksa hrim in Bawipa caah santlaih an duh i Khrih a rat ṭhan lai kha i ngaih ngai in an hngak. Biatak a ṭanhmi hna cu an nun ah zeitindah an ti ahcun phungchim an thiam lo zongah thlacam an thiam lo zongah an ti khawh tawk te Bawipa nih ṭuanvo a pekmi hna an rak timi cung khan an i lunghmuih i Bawi Jesuh Khrih a ra te lai i Khrihfa upa ka ṭuan lo zongah phungchimtu ka si lo zongah thil hme tete ka tuahmi Bawipa nih a cinken ko ti kha an fian caah mi hmuh lomi thil ṭha tuahnak ah an nun kha an hman i mi nih thangṭhat an tong bal lo nain Pathian nih a thli tein a lawmh zungzalmi hna nun an ngei. Unau zumtu nun hi mi nih thangṭhat huaimai si lo. Bible ca nih mi nih an saptuan thangthang nih a chim bantuk khan mi nih ka thangṭhat hna seh thil ṭha nih ka tuahmi cu vawlei an in hmu cang Bawipa pek awk ti lo. Sinain mi nih thangṭhat awk hngal loin nan tuahmi tu kha Bawipa nih a hngal a ti bantuk khan Nehemi caan ah Bawipa rian kan ṭuan tikah hin mi nih lawmh cutmatmi kan si theng lo zongah innki kam tein Pathian rianṭuantu ca thla a cam pengmi rak si hna hi Pathian rian ṭha bik ṭuan hna a rak si ti hi nihin ni caan ah Pathian bia chim kan duhmi hna si. Tlangpi in chim ka duhmi cu Pathian biatak a ṭanhtu hna cu an nun hi a thi cang. Khrih vailam ah a thi i nihin i an tuah khawhmi vialte anmah an si lo, Jesuh a si. Thil ṭha an tuahmi vialte hi Jesuh. Sualnak vialte kha tisa minung in a chuakmi a si. Ahohmanh sual pawl um lo. Thangṭhatnak le sunparnak cu Jesuh lawnglawng nih a co awk a si ti hi biatak a ṭanhmi hna nih nun an ngeihmi a si. Bawipa nih chuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacamnak ka ngei ta lai. Thawngṭha bia rak ngaitu zumtu mithiang vialte nan dihlak cungah Pathian biatak nan theih i nan nun ah diriam tein amah sunparnak nan pek khawh nakhnga nan theihmi bia nan chungah a nun i midang zong a cawnpiak khotu nan si khawh nakhnga Pathian kan Pa dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak Thlarau Thianghlim nan hruai umpinak cu nan cungah tu le zungzal dang loin hmun camcin ko seh. Amen.